Djamars, dia 5 di novèmber, a tuma lugá aki na Aruba e Nationaal Onderwijscongres. Huntu ku e komitiva di Hulanda i aki na Aruba a organisá e dia aki pa nos dosentenan por haya un refreshment riba diferente área. Esaki a tuma lugá na Kolegio Arubano i mi tabatin honor di por ta presente i mira den algun klas ku ta lokual ku tabata ta nan ta atendiendo kuné. Mi ta gradisí e komishon pa por organisá esaki aki na Aruba, dus di Aruba nan a bai Boneiru i Kòrsou tambe. I di trese e puntonan relevante di kuido, prinsipalmente di enseñansa, kuido di nos muchanan, kon pa konstatá sierto kosnan ku por ta molestiá nos muchanan na kas, ku nan ta trese na skol. Tambe, por ehèmpel, pa loke ta influensia di medionan digital, si ta computer, telefòn, weganan, kon pa guia e muchanan den mihó uso di esakinan i nan mes tambe komo dosente. Asina nan tin vários di workshopnan sumamente interesante. Mi ke gradisí tambe tur e dosentenan ku a partisipá, pasobra bo ta weten ku nan ta hopi interesá, hopi envolví den tur lokual ku nan ta siñando i ta pasando na e momentonan ei. I sin e interes i e pashon ku nos dosentenan tin na Aruba, bo no por hasi nada pa mehorá. Pues danki di kurason tambe pa partisipá i un danki na Kolegio Arubano pa organisá òf laga organisá esaki na kolegio. Ta hopi agradabel pa bishitá mi skol atrobe despues di hopi aña, pero bo ta weten ku e lugá ta adekuá pa esaki. Un pabien na tur esnan ku a hasi e Nationaal Onderwijscongres di Aruba un éksito.